Pemirsa, Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Sumedang, Jawa Barat menertibkan baliho dan spanduk para calon kepala daerah yang bertebaran di sejumlah titik kota. Selain tidak berizin, pemasangan alat peraga kampanye dinilai menyalahi aturan kampanye dan kebersihan kota. Penertiban baliho dan spanduk yang bertebaran di sepanjang jalan Cimanggung dilakukan karena selain menyalahi izin, penempatan dan jumlah pemasangan dinilai menyalahi aturan ketertiban kota. Puluhan baliho dan spanduk calon kepala daerah nampak tertempel di pepohonan dan sejumlah fasilitas umum lainnya. Yang sudah ditemukan kurang lebih ada baliho 10 lembar yang tidak berizin, kemudian juga banner-banner yang kecil kita tertipkan juga. Pemerintah Kabupaten pun menghimbau tim sukses para calon kepala daerah agar mematuhi peraturan kampanye dan ketertiban kota dengan tidak memasang alat peraga kampanye secara sembarangan. Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.